Hürmetli Şahri Kazanlı okuşular, biz bugün jıyılıştık. Albümler alıp gelirge koştular. Mında indi türlü karşı yarı ettiniz. Öyle bu karşılıklarını bulaytıp karab oturmasıydık. Rahmet. Selam dostlar. Biz bugün şundan da özümüzün istoriyani sizge ko'rsatirmiz. Albümler көп, әлі мұның бір ілішігіне көбісіні алып келіп бітіріп болмады. Ең қызықлыларын мына дірістен де бүтін жүректеріне үйлендіріп ала тұрғандарын ғана көрсетесім келе. Міне біз мұнда игзәгім Алия білен 9 ай бізге мұнда міне бірден бір фотография шушы кеттікі вақытыбыз есте қалған. Мұнда қарап-қарадым. Бір әжеде ятадыр енді ол шырмада. То баласы бар. Ну, это точно ты. Ауыз жырғаны мен енді. Ну, yok, самая здоровая такая, мощная, сочная. Алюшка, миним балдызым, она же чуть-чуть маленькая. Алинка у меня, он какая сочная. Сочная, мощная. Да. Мұнда міне біз әби білен, әненің әнесі. 76-шы ел. Yazып қойылға шәр әйбәт шу. Biz bunda tağın görəs, men baribir Aliyaga qaraganda dövrek. Hazırda men anga qaraganda Красивее deydi. Mında menga әлі мен второй группа садикада. Садикта. Mında әлі мен только толдым. Мына әлі 1 yaşta yok. Какой красивый бала болдым. Ой, мен hazırda мен шивош, ибар. Вот. Ансы мен түгел. Менә монысы, ай, яны қараған сайын искә төшә. Бу инде башлангыч класслар. Безне әни апарадыр, шеш кистирергә. Шуннан шеш кистереп, мала җылап кайтадыр. Без нәрсә, шунга байтып кискәннәр под горшок. Мында мен 2-нче класста күрәсезме? Элек шундай традиция бар, циркка йөрергә бит инде. Бездә Пермьдә зур цирк, әйбәт цирк. Менә заводтан бирәләр билет халявный дип әйтим әле. Вот безне цирк алып килә. Вот ансымен. Опять же красавчик. Менә целый класс әнинең. Иң уртада минем әни тора. Председатель она была у меня. Председатель звездочки. А бу безнең выпускной класс 9 А дип. 1993 год. Миңа беләсезме бу нәрсә яшый бу фотога? Biz klasta 2 хабичок bulduk. Şunday. Birisi Semin, en asta. İkincisi İlya Gershkov. Şuna göre 2 yakka koyganlar. 2 yakka koyganlar. Simetriya bulsun deyip. No min әле Allah'a şükür isen sağ. İlya yok indi. Bir 10 yıl elek vafat buldu indi o. O men tege eski alam. Уже 30%'tan kübrek de indi. Tibetsen de bizden klasta yok уже. Көбісі. Шоқмалайын мен, но мен айбат оқыдырайым. Мұшар оқымам, мен просто лентяй болдым. Мен бала шақтан бизнестайым. Білесіз ме? Честно. Мен уже 3-ші класста, білесіз ме, сатып келедірем жвачкалар. Шундай лов ис деген жвачкалар бар, и турба. Мен аны не помню, неше сумға аладырайым. Ну, 5 сумға аладырайым. 5 сумға просто жвачка сатам, и вкладышны доставать етіп, еще 5 сум сатадырайым. Білесің, бизнесмен менің жылқысы шу балачақтан. Çok класста біздің 30 кішіден артық кіші болды бітінде. А параллели было 8, русша еткенде. По всей параллели миннен гіне алалар жвачка. Мұнысы клип сынатмасын ерегім. Бұл Қырымда түшкен. Анда нендейдір выставка барадыр, рыцарский бои. И анда музейда мына шушы күлмәкләр миңа менә рөхсәт иттеләр шул күлмәкне кияргә. Бу минем белән үзем белән алып киткән күлмәк түгел. Оннан алып кигән күлмәк. А бу фотография минем дәвәни, һәм минем әни балачакта. Бу фотографияга тоже бик күп ел бар инде. 43 год. Тагын менә тарихка кирип калган минем бер фотография бар. Монысы 2000 ел. Минем 30 яшьлек юбилейда Әлфия Абзалова. Менә монда Әлфия Абзалова утыра. Мен туган көнгә
Былай ғана шақырғанайым, әлі келе, әлі жоқ. Былай туған күндерге менің ергенім жоқ деп айтты. Но мына сенің туған күніңе қойтам деп. Мына Оршаға қайтты. Шундай көңілі, истәліклі бір хатира болып қалды. Амында менің әйтім қызметтігі службада болғанға. Тоже. 9.06 деп көрсетілген. Мына бұл татар жырмы мұнда yazılған 7 январь 2002 ел татар жыры 2001 гала концерт. Онда мен де бар түгіл. Жоқ, Йоғансыз түгіл. онысында түгіл, мына мұнысында ол сен, мұнда винарис бүтіндей балашағы. Балашағы түгіл енді. Балашағы енді қаразем. 2002-де. Какой красивчик, красавчик, әйме қарағыз. Шешнінде тігі. Львенок. Қазір бітті енді, конечно, ол, но... Ну, мужья я тебя получила такие, не знаю ничего. Зараза. Надо было смотреть тогда, а не сейчас. Кстати, менде шундай фото бар, әйме, білесіз ме? Алсу Хисамиева бит уже неше ел ішләме, 1-20 ел. Аның соңғы гастроллер біздің білен болды. И после біздің шушы концертлардан соң он бітен ішләмәді. Мәне. Онда біз қамдөнәп по білен. Заключительный, да. Қоялы фотоларыңыздың өзім қарайын әлі. Қарайды. Болмай бұл бұлай. Мәне Ирек Нығманов, дос. Мен достым. Вот. Салараға ярылар қала. Алсу Хисамиева. Қоя. Қорайлы бұнда винарисінің нендей ләзәтлі бейтін гіне қарағы. Сіз бұнда іріп кеткен. Іріп кеткен Мен винарис. Алсу Хисамиеваны бик яраттым. Жыршы боларак та, кіші да боларак та. Биле күндешмісің? Yok, ты что? У нас вообще никогда андайны yok. Ревность деген сөз. Ты что? Мына бұл Қырымда біз как раз клип түсірген вақыт. Бір клип түсірсем, бала 20 күн Қырымда ялайды әлі сен. Да, Қойын халява. оқша. Халява, халява. Это Барс медиа. Элек Барс медиа тулидри, оқша. Барс медиа бізді шо айтып ялайттырды, не? Айе. Саттан файдаланып. Тойна, сәлемдер. Радик Иванович! Кстати, Барс медианы ең бірінші контракт түзуші ол мен. Да. Міне бит. Мына мұнда қара. Әнекей. Міскен ат. Суда. Не ішлеп алайды? Бірінші тапқыр атқа отырдым, қытларым, маған айтам, вообще, өзім шекілі бір тоғырмызырақ отына берегіз дейдім. Бірінші Оба, приглашение. Шоқыр, леопард, мен мұны көрсетесім келе не могу. Гламур. Ол қайда болған концерт бұл, қайда? Хорошо, юбилей. Юбилей. 30-летие, 11 марта. Представляете? Әлі мұнда цілі фотосессия бар жәмәғат, міне шушы шоқыруға, Шақыруған түгіл енді, афишаларда. афишаларға, мында винарисінің құрағыздың дегіне фотолары yok. Татар жері 2002 гала концерт. Оп, хамдуна, Вот, тоже фотосессия, да, ну. Қора Лилияның да шындай бар фотосессиялар, Ай, афишаларға ай. түшкен фотоларын туплаған альбом. Хам винаристің да шындай yok, міне мәселен Бар, бар, ала. афишаларға туплаған альбомлары бар. Эльвира Хаматова айтмышлы, біздегі на ол. Мұнда Алсу Абылханова, Еш шағында. еш шағы, мұнда оның бірінші баласы білен қырсатлы вақыты. Винаристің қора образларын ипатаж болған. Ну, мен bütün костюмларын у меня всегда профессиональные стилисты ясылары. Еш шағынан да. Білесің? Вот. Рустам Исхаков, Чернова, Элек Зубаир Бары. Помнишь, Эльвирка? Не помнишь, ты еще тогда не родилась. Вот. Бұл альбом қора көпні көрген көпні кешірген мамай заманынан дейлер бет. Да, да, Мұнда тоже. Вот менің әней, көресің? Тетя Шура 4 Лена. Лени 4 деген сөз. Ленаға 4 яш деген сөзінде, е? Мында мен пионерский лагерьға еридірем, 90-й год бұл. Лилия бәден лагерларға жүрдің мі? Жоқ, Сен андай әйбір таутыды ма, жоқ ма? жоқ шо. Мен лагерде ішледім гіне. Ауыл лагерінде деп Біз әйтесің ауылға қайтарып бәрәлер еді.
Шунда козлар белән бергә күлдә. Бергәләшеп лагерь оештырып ята идек деген. А меня жіберділер лагерьға бір ел. Это меня 12 яшиме, 11 яши. До того мне так все достало. Мен тірілі тұрдым да. И жеулеп кеттім шул лагерьдан. Эй, бір күн мені іздеділер сутки. Жайкада рәхәт, елға, поле. Ой. Қой кеттіңіз сен. Үйге қайттым, ошас келебед. Тамақ ерте дейді. Әлі нешік таптым еліні. Ол бір, Шоқ қотмалы. да, бір 50 километр ол от города. Жаяу. Жаяу. 12 или 11 яши меня болды. Мен айта бит, мен балашақтан был очень ответственный за себя. Но ведь как-то я за эти сутки нашел что-то поесть. Бұл құрсақ интуициясыдыр бәлки. Я б тебе сказал, Қырсақ, вот видишь, мен балашақтан артист, понимаешь, вот, көресің ме? Мында да бейіп бередім мен балашақта. Ой, гольфиклар. Қорағыз, ой, сұрала. Ну, шол мода бит енді болған, ол гольфиклар. Гольфиклар. Вот, көресің ме? Ва. А 12 и 19 марта мы расскажем какую-нибудь историю из нашего детства. Очень интересную, веселую, хамка. Да ведь? Лилия апаның альбомындағына көріп алдым. Міне бүйтін. Әнекәйім, мұны көрсетуге жарайды. Не надо, не Она надо. какая красотка. Сіз Сос. біздің реакциядан ғана шығып айтырсыз енді. Андайны қарамаған. Мандыйны винарис рұқсат бермей. Да, не надо, өзімнен қарайым әлі. Дөйдерге керек әлі. Көресің ме мында? Міне, Только не путайте, бұл винарис түгел. Игорь Винарис Хайруллина білем біз. маса обезьянка. Съемкада. Әне еще yazılған, видишь, съемки музыкальный фильмы. Шурәлі, Дубай. Әти білән бигрәк моторлар инде, хатын қыздар юк. Да, Шоқта ирлер генә қалды. Ага. Это папа. история. Это папа сына. Великанды Benim сакланған. canım. Менә Лилия апаның бір тулы альбомы үзенең улына багышланган. Ай, Ондайлы бұл. Көп қарағыз әлі. Менә һәр бер мизгелен төшереп барган. Әле мин әни белән урамда, әбидә кунакта Орша дип язган. Улы исеменнән Әйе. Өзі язар білмей. үзенә күрсәткән булдымы моны? Ne oldu? Қарады бұғайында. Ну, мына әлі генә мына бүгін кеше қарады деген әйтіп болмай. Әлі мен өзім бит әлі Оршадан алып келдім. Мына мен ең бірінші альбом шыққан обложка. Қалдың сен ақ бураннарда деп аталады. Әйе, мен Лилияны шундай ук күткәнем беремдә. Әлі аны шеш жиылғаны розовый қоядыр. Беләсезме, сезнең менә шулай кисәк дип әйтәм инде, каушып куюыгызга берникадәр теге шаккаткан идем дә. Чөнки сез бит инде бер-берегезне күптән беләсез. Бергә эшләгән кешеләр дә инде. Һәм теге шулай ике яр, менә шулай бергә кисешкән шикелле менә шундый ассоциация бар минем башта. Это усложняешь, Жанкайм, усложняешь. Все гораздо проще. Бик җиңел булды безнең әйтәсем. Аллаха шükür. Мы 20 с лишним лет друг друга изучали, а потом поняли. Изучили. Можно соединяться. Да, можно соединяться. Мында Фәрит Таиш белән нәрсәдер сөйләшеп торабыз. Инсаф, Фәрит Таиш, карале буларның да яшаклары булган икән ди. Әйе. Бу минем малай беренче класска керде. Әлегә пасене мәктәпкә барайдым ул 1 сентябрьларга. Артист кешенең бит инде аның вакыты юк. Минем гомумән менә беләсезме, 1 сентябрь соңгы кыңгырау ул минем мен аны түгәрәккә алып куядыр. Чөнки чакырылу буладыр, җырларга чакыралар. Минем мәктәп белән элемтә бик тыгызык булмаса да, мин тырышадыр барырга. Чөнки минем малай бит инде ул Арчада укыды. Как бы поддержать, что ли, шундай нәрсә. Яхшы мөнәсәбәттә калдык.
Достар, менә мондагы альбомнарны карасак, монда әле без иртәгә дә, 3нче көнгә дә, берсе көнгә дә тәмамлап бетә алмаячакбыз, Юк, әйме. монда бик Шул күп. кадәр күп истәлек җыйгансыз. Сез Аллаға шундый шөкер. булдыклы һәм яхшы кешеләр дип әйтергә кирәк, чөнки мондый әйбер белән хәзер күпләр шөгыльләнми дә. Ничектер оныталар. Әмма сез шундый зур Зур. тарих Аның менә җыйгансыз буш безгә. булганнары инде кемдер бу карточкаларны Уже пешерпәгән. шәлдергән. Әйе. Шәлдергәнне аңлата. Әле менә карап торам, монда юк, тегендә юк. Я менә була бит әле интервью алалар да, кайбер карточкаларыгызны бирегез әле Эльвира. куерга дип куйдыралар да, ул карточкалар кайтмый. Менә. Менә шундый нәрсә. Менә хәзер дөрестән дә бер яктан карасаң инде уңайлы. Монда без Фәридә Алсу белән минем әни Фидан Абыгафаров. Менә бит. Менә җыр яздырган вакыт монда. Кушылган монда. Менә Безнең дача. Бәби тапкан. Шушы хатын белән бергә бер палатада ятканыйк. Хәтта андый фото да бар. Да. Менә монда кысаклы вакыт. Әни Камчаткадан апа кайтканы. Мин кайтардым инде аны. Бик кайтасы киләдер дип җылап утырган. Камчатка ерак бит инде. Апам әйтәм, әйдә кайт әле. Бергә янәшә күршеләрендә яшәгән апалар керде миңа кунакка. Казанга кайтканнар да. Шуларга билетына акча биреп җибәрдем. Апайга әйтәм, билет алыгыз, җибәрегез әле. Менә шунда кайтып китте, әби дә исән әле. Әбине күреп калды. Әнинең иң лапасы. Мондагы альбомнарны күрсәгез җәмәгать. Менә монда берәү, икәү, өчәү, дүртәү. Бинарисыныкын бак, шута бетерерлек түгел. Аныкы тагын да күбрәк әле. Шушы зур тарихны җыйганыгыз өчен гомумән шулай тамашачылар белән бүлешергә әзер булганыгыз өчен сезгә зур рәхмәт. Алга таба Немножко сиңа рәхмәт. кызыклы шушындый язмалар, кызыклы хатирәләр көтеп калабыз. Һәм инде сезнең дә тамашачыларга сүзләрегез бардыр. Беренчедән бик зур рәхмәт әйтәсе килә сиңа, җанашым. Менә шушы әйтер безгә альбомнарны алып килеп, шушында утыртканыгыз өчен. Дөрестән дә туплана инде ул. Менә кай вакытны ята гына бит инде ул. Ә менә бүген дөрестән дә шуны хәлләллә кайларга әйләндереп алып кайттыгыз. Бөтен оскыска килде. Минем йөрәкләр жуйтып куя менә. Инде хәзер мәңгелеккә киткәннәрен дә күргәч. Телефоннан бөтен нәрсәне карап та бетереп булмый, аны саклап та бетереп булмый. Ә менә шулай кәгазь формасында инде ул шуның хәтле озак саклана. Бу дөрестән дә тарих, безнең тарих. Безнең бик күңелле, бик рәхәт яшәгәнбез дигән уйга киләм. Әйе. Без сезне просто яратабыз, просто көтәбез 12-нче һәм 19-нче март көнне Чулпан мәдәният сараенда үзәгендә безнең Лилия белән бергә ясаган беренче концертта. Килегез, бик интересный тамаша булачак. Сөйләшеп, җырлап, биеп күңел ачыгы. Сезгә бик зур рәхмәт безне яртканыгыз өчен. Кушыгыз. Сау булыгыз.